E wonnerschéine gudden Owend. Hei ass de Steeseler Fernseh mat der Emissioun vum 20 Oktober 2017. An eiser Emissioun vun haut gi mer op d'Aweiung vun der neier Maison Relais an der Sportshal zu Heeschdref. Merci Lynn. Lynn Steinmetz, Sekretärin vun der Gemeng, féiert eis duerch de Programm haut. Här Educatiounsminister, Minister och vun der Jeunesse a vun der Enfance, Här Innenminister, Här Sportsminister, Kolleeginnen a Kolleegen vum Schäffen a Gemengerot vu Steesel, Här Buergermeeschter vun der Gemeng Norentzweiler mat de Schäffen, Madame Generaldirekter an Adjoint vun der Direction régionale 12, Här Sportskommissär, Här Generalinspekter vun der Sécuritéit an der Fonction publique, Madame Presidentin vum Comité d'école, Dir Dammen an Dir Hären aus de Maisons Relaisen, der Crèche, dem Enseignement fondamental an de Verwaltungen, Här Paschtouer, Dir Dammen an Dir Hären Architekten, Ingenieuren an Entrepreneuren, Dir Dammen an Dir Häre Vertrieder vun der Caritas, Dir Dammen an Dir Hären Presidentinnen a Presidente vun de lokale Veräiner, Léif Kanner, Elteren a Grousselteren, léif Musikantinnen a Musikanten mat Ärem Chef, léif Kanner, Elteren a Grousselteren, Dir Dammen an Dir Hären, léif Invitéen. Ech géing Iech am Numm vum Schäffen a Gemengerot Iech alleguer begréissen. Ech hunn déi grouss Éier a Freed fir Iech ze begréissen. Merci Iech alleguer, Dir hutt Iech Zäit geholl fir haut heihinner ze kommen an un der Aweiung vun der neier an der vun der offizieller Mise en service vun dëser grousser neier bedeitender Infrastruktur deelzehuelen. Et ass dee gréissten zesummenhängende Projet, dee jee hei an der Gemeng ëmgesat ginn ass, souwuel dimensional wéi och finanziell gesinn. Säit 1989 fonctionnéieren hei an der Gemeng zwéin Schoulsiten. Zu Steesel, am Centre Prince Guillaume, den C2 bis den C4 vum Enseignement fondamental, mat Maison relais a Crèche, déi allerdéngs net direkt integréiert, mä no derbäi ass, an d'Sportshal zu Heeschdref, Centre Robert Krieps, den C1 vum Enseignement fondamental, mat neier Maison relais, déi bis elo an engem provisoresche Pavillon logéiert war. Nei integréiert Crèche, nei Sportshal, nei ënnerbruechten Äerdramp a Raum mat Turngeräter, wou d'Kanner sech kënnen dru moossen a stäerken. An dëser neier Maison Relais ass och d'zentral Kiche fir Steesel a fir Heeschdref ageriicht. Dës zwee Sitte ware bestänneg am Ausbau a wäerten dat och an Zukunft bleiwen. Duerch d'Croissance vun der Populatioun sinn an esou Zone vum Bebauungsplang Leeën, déi fir ëffentlech Zwecke reservéiert sinn an domat ausbaufäeg. Net nëmmen déi demografesch Entwécklung huet Handlungsbedarf generéiert, mee och d'Aféierung vun neie Schoulstrukturen an Accueil, wéi besonnesch Précoce fir Kanner vun 3 bis 4 Joer, Crèche fir Kanner vun 0 bis 4 Joer, den Accueil Maison Relais fir Kanner vun 3 bis 12 Joer. Mir kréien elo duerch déi zousätzlech Infrastrukturen Raimlechkeete fräi, fir weider ze moderniséieren, wéi zum Beispill nei Bibliothéik, Media a Videothéik an der fréierer Primärschoul hei niewendrun, Klassesäll, déi bis elo als Kantin gedéngt hunn an duerch den Neibau disponibel ginn. Zum Haus, wat mer haut aweien. Wat soll et ausmaachen, nieft der Vereinbarung vu Beruffs a Familljeliewen? Bis elo sinn zum Beispill d'Jugendekippe vu Basket wéinst Plazmangel zu Steesel op Lëntgen an d'Sportshal trainéiere gaangen. Dat entfält elo. Merci awer dem Buergermeeschter vu Lëntgen fir säin Entgéintkommen. Déi nei Turnhal. steet och eiser Harmonie fir Concerten zur Verfügung. De Problem, deen eis an de leschte Joren hei am ganze Komplex ze schafe gemat huet, war d'Sécherheet vum schmuelen Accès laanscht d'Eisebunn zum Schoulzentrum. Mir hunn awer elo d'Léisung kënne realiséieren duerch d'Verbreederung vun dëser Zoufaart mat Uleeë vun engem Trottoir. Den Accès kann ënnert deene beschte Sécherheetskonditiounen oflafen, dank dem Zevir an Entgéintkommen an der exzellenter Zesummenaarbecht mat a vun der Eisebunnverwaltung. Mir hunn elo e Komplex hei fir Kanner, Jugendlecher aus engem Alter, wou se am rezeptiivste sinn, wou se en immens wichtege Bagage vu Kompetenzen fir hiert spéidert Liewe kréien. Et gëtt hinne vermëttelt vun hirem motivéierte Léierpersonal an Educateuren zesumme mat sämtlechen zoustännege Partner. Eng Plaz och vu Sport a Kultur, wou sech Jonker a manner Jonker treffen a kommunikéiere kënnen. Am Kär, am ale Kär vun Heeschdref, de Site vun dëser neier Gebailechkeet, dee mer An der Bamschull gedeeft hunn, well fréier hei Rousen, Straicher a Beem geziicht gi sinn, en Zentrum, iwwer dee vill Geschicht geschriwwe ginn ass, en Zentrum mat engem naturnoen Ëmfeld. D'Realisatioun vun deem, wat mer haut offiziell a Betrib huelen, huet vun der Iddi un bis elo laang, laang gedauert. Ok. Deenen et ze laang gedauert huet an ze vill deier ass, sollen hire Kapp a Rou leeën. De ganze Komplex entsprécht der aktueller Modernitéit, allen Sécherheetsmoossnamen, déi an der rezentester Zäit ëmmer verbessert a verstäerkt gi sinn. E Bau, deen esou konzipéiert an adaptéiert ginn ass, datt en nach e Stack drop verdréit am Fall vun engem dringenden Ausbau. Kellerraim, déi nogeplangt gi sinn, fir datt fir datt dat villverspriedent Gemengematerial op enger Plaz beieneen ze bréngen, ze konzentréieren. De Projet ass vun Nohaltegkeet markéiert a passt onbedéngt an de Kader vun eiser lieweger Schoul, déi mer bestrieft sinn, prioritär ze behandelen. De Ministeren Merci fir déi substantiell Ënnerstëtzung, déi de Käschtepunkt fir d'Gemeng erliichtert huet. Vum Minister vun der Éducation nationale hu mer zougesprach kritt, an och dat meescht schonn hunn, 2.162.000 Euro, Minister vum Sport 1.292.000 Euro, Minister vum Environnement 226.380 Euro fir Nohaltegkeet duerch niddregen Energieverbrauch. Minister vun dem Intérieur seng couragéiert rezent Gemengefinanzreform huet och der Steeseler Gemeng gutt gedoen a wesentlech zum Finanzement vun dësem Bau bäigedroen. Merci de Hären Ministeren nach eng Kéier fir déi finanziell Beiträg. Sou, Dir Dammen an Dir Hären, hei ware vill Acteuren am Spill, déi politesch Instanzen, d'Büroen, Bureau d'études, Architekten an Ingenieuren, Sécherheetsbüroen, Caritas, eise Service technique, Corps de métieren, Patronen a besonnesch d'Aarbechter. E grousse Merci alleguer hinnen fir fir deen intensiven Asaz, virun allem déi lescht Wochen an Deeg. Entschëllegung a Merci bei den Noperen aus der Rue des Roses an der Rue de la Forêt Verte fir hir Gedold a Versteesdemech bei den Troubles anormaux du voisinage wann der waren. Voilà, Dir Dammen an Dir Hären, Merci fir Är Opmierksamkeet a Merci alleguer deenen, déi zur Organisatioun vun dëser Aweiungsfeier bäigedroen hunn. Nodeems den Här Buergmeeschter eis jo elo dee flotten Neibau hei virgestallt huet, bieden ech d'Kanner aus dem C1 an der Maison Relais heihinner, déi a kuerzer Zäit fläisseg geübt hunn, fir eis haut e flotten Danz an e Lidd ze presentéieren. keng Kei méi kromm. Hei ass et schéin, mir komme gär. Maacht all eis Dieren op, mir halen iech net op. D'Frënn sinn do, Halli hallo. Mir fillen eis hei gutt, mat jiddwerengem gutt. Fréijoer planze mer Blummen a netzen se zesummen. Am Summer ginn mer grillen an am Piscine schéi spillen. Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Kollegen, Ministere, léif Leit alleguerten a léif Kanner. Also ech verstinn dat jo ganz gutt, datt d'Kanner eng Paus direkt maachen a lo deene laange Rieden hei net onbedéngt nach wëllen nolauschteren, well et ass eigentlech och net dat, wat se hei solle maachen a sou engem Bildungshaus, kann ee bal soen, well dat geet vun der Crèche, Maison relais bis an d'Schoul erop. Si sollen eigentlech selwer schwätzen, si sollen eigentlech selwer eppes entdecken, si sollen d'Welt entdecken a se sollen dorunner och wuessen. An e Stéck vun der Welt kann ee sécherlech entdecken, andeems een och mol eng Kéier deene Groussen oder och nach deene Klengen nolauschtert. Mee dat meescht vun der Welt entdeckt een, virun allem wann ee sou kleng ass wéi déi, déi mer elo hei gesinn hunn, entdeckt ee wann ee mol selwer op Entdeckungsrees geet, entdeckt een, wann ee seng eegen Erfarunge mécht, entdeckt ee wann ee Freed un där eng oder anerer Aktivitéit kritt. An et ass jo dat, wat, egal ob dat eng Crèche ass, ob dat eng Maison relais ass oder och ob et Précoce oder Spillschoul ass, wat och do am Mëttelpunkt soll stoen. De Buergermeeschter, de Jempy Klein, ass schonn drop agaangen, wat eigentlech net nëmmen d'Gebai ausmécht, wat elo hei gebaut ginn ass, mee wat d'Ziler sinn, déi mer eis virhuelen, fir de Kanner eppes mat op de Wee ze ginn. Well eppes wéi eng Crèche an och wéi eng Maison relais ass haut jo net nëmme méi do, sécherlech och nach, mee net nëmme méi do, fir datt den d'Elteren zu zwee kënne schaffe goen. Jo, dat ass och eng wichteg Fonctioun, fir den Elteren dat ze erlaben, mee ass virun allem och do, fir de Kanner eppes mat op hire Liewenswee ze ginn, fir d'Entwécklung vun de Kanner ze ënnerstëtzen, fir och complémentaire mol ze sinn zu deem Dagesalldag, deen d'Kanner nun eebe mol hunn. An ech fanne jo, oder mir erféieren heiansdo als Erwuessener, wa mer eis deen Dagesoflaf emol ukucken, Do ass ganz vill Sëtzen derbäi. Dat geet am Bus moies sëtzen un an dann sëtze mer erëm an der Schoul an da sëtze mer beim Mëttegiessen an da geet et an der Schoul erëm weider an da ginn Hausaufgabe gemaach am Sëtzen an da geet och vläit nach iergendeen an d'Musekschoul oder soss anzwousch, wou ee sëtzt. A meeschtens kréien och schonn déi ganz kleng Kanner vun engem Erwuessene gesot, wat se dann ze maachen hunn. Jo, et muss een och kënnen nolauschteren an et muss een dat och kënne maachen, mee mir wëllen dat och net als Erwuessener ëmmer nëmme roueg sëtzen an ëmmer nëmme vun engem anere gesot ze kréien, wat mer man. Mir wëllen och mol selwer eis Décisioune kënnen huelen, mir wëllen och mol eis eegen Erfahrunge kënnen maachen. An d'Kanner, déi sinn do hoergenee d'selwecht. An et ass dat, wat mer an de Mëttelpunkt gestallt hunn, déi Bedürfnisser vun de Kanner, fir d'Entwécklung vun de Kanner ze ënnerstëtzen an deem Bildungsrahmenplan, dee bindend ass fir eng Crèche, fir eng Maison relais, wou all Crèche, all Maison relais sech deenen Ziler muss verschreiwen, fir zum Beispill Freed un der Bewegung ze vermëttelen. Ech gehéieren zu deenen ongléckleche Minister, deen net hei mat engem Subsid kann optrieden, well dës Infrastruktur net zu deene gehéiert, déi vum Intérieur subsidéiert gëtt. Nichtsdestotrotz, mengen ech, hunn ech dëse ganze Projet mat konnte begleeden duerch den administrative Werdegang, deen natierlech och iwwert de Ministère de l'Intérieur gelaf ass. A wann hei investéiert gëtt, esou wéi de Claude Meisch et grad gesot huet, an d'Jugend, da si mer gutt beroden, dat ze maachen. Mir si gutt beroden, Projeten ze maachen an dëser Gemeng, awer och an anere Gemenge queesch duerch d'Land, déi d'Cohésion sociale vun eisem Land och an Zukunft wäerte garantéieren, déi d'Integratioun vun alle Mëttmënschen an eis Gesellschaft och an Zukunft wäerte gewährleischten. Wat geschitt, wa mer dat net reusséieren, dat gesi mer queesch duerch Europa, net fir d'lescht d'lescht Woch an Däitschland, wou fir d'éischt zënter 72 erëm Leit am Bundestag sinn, déi Ideeë vertrieden, vun deene mer gehofft haten, se wäre längstens passé. An elo hunn ech mech ganz diplomatesch ausgedréckt, fir ze soen, datt fir d'éischt zënter 72 Joer erëm Nazien am Bundestag sinn. Dat ass eng Tatsaach, déi een net einfach sollt esou iwwergoen, och net bei esou enger Feier, zemools net, wann een an engem Centre ass, deen elo haut ausgeweit gëtt, dee Robert Krieps heescht. De Robert Krieps war ee vun eise Virgänger an der Regierung, dee selwer nach ënnert dem Nazitum gelidden huet, war an insgesamt 3 KZer an war een, dee sech säi Liewe laang agesat huet, fir géint de Faschismus ze kämpfen, net zulescht am Europaparlament, wou en eng souguer handgräiflech Ausenanersetzung mat dem beschtbekanntenen, leider beschtbekanntene Le Pen hat. An ech mengen, dass och dat e Message ass, dee mer eise Kanner musse mat op de Wee ginn. Op där engerer Säit si mär als eeler Generatioun selbstverständlech verantwortlech, fir alles ze maachen, dass si an eiser Gesellschaft kënnen gedeien, dass si sech kënnen op hiert eegent Liewe virbereeden. An op där anerer Säit hu mer d'Pflicht, hinnen de Message matzeginn, dass se net op déi Messagen erafalen, déi elo zounehmend verbreet. Buergermeeschter mat sengem Schäffen a Gemengerot, Kollegen aus der Regierung, aus der Chamber, léif Invitéen alleguer zesummen a virun allem ewer léif Kanner. Meng Virriedner, mengen ech, si schonn op verschidde Voleten agaang. Ech géing virun allem op deen agoen vun der Zesummenarbicht respektiv vun der Planung vun engersäits Schoulgebaier, ewer och Gebaier wéi Crèche, Maison relais, verbonnen eebe mat Sportshallen, mat Sportsinfrastrukturen. An ech mengen, den Dan Kersch zum Deel, mee virun allem de Claude Meisch an ech ware ganz vill ënnerwee an deene lesste Méint, lesste Joren, kann ee soen, och nach an deenen nächsten Dee, fir esou eng Infrastrukturen anzeweien, virun allem och de Kanner ze schenken, soen ech emol esou, fir kënnen eigentlech am klengen Alter scho Sport ze maachen, sich kënnen ze bewegen. An ech mengen, dat ass eigentlech d'Konzept och, dat mer eis ginn haten, fir ze soen, komm mir kucken effektiv op noem Raum déi Infrastrukturen zesummenzekreien, d'Schoulinfrastrukturen, d'Betreiungsinfrastrukturen, Crèche, Maison relais an d'Sportinfrastrukturen, datt mer effektiv optimal vu Klengem u kënnen och dës Infrastrukturen notzen, datt d'Kanner sech vu klengem Alter u kënne bewegen an anstatt, wat de Claude zu Recht gesot hot, nik nëmmen de pädagogesche Volet ofdecken, mee och dee verbonne mat der Bewegung scho mat Zäit eigentlech de Kanner bäibréngen, wéi se sech solle bewegen, wéi se sech richtig solle bewegen. Dat ass een Deel, dat ass e Puzzlesteen vun deem Ganzen. Do gehéiert selbstverständlech och qualifizéiert Personal derbäi, dat dat dote muss maachen. Dat gehéiere selbstverständlech och Programmer derbäi. Alles dat ass entwéckelt ginn a gëtt och an deenen nächste Joren definitiv ëmgesat. Dat ass e ganz Konzept also, dat mer hei erëmfannen. An ech mengen dofir och, Här Buergermeester, och wann dëse Projet lang gedauert hott, hat en effektiv awer den Avantage, datt en sech elo voll an dëst Konzept eigentlech erapasst. Mir vertrauen dir all déi Kanner an hir Erzéier un, déi hei zesummekommen. Beschütz dës Kanner, hal deng Hand iwwert hir Erzéier an all déi hei schaffen. Gëff Freed deenen, déi sech hei afannen, fir Entspanung. Seen dëst grousst a schéint Gebai, dat duerch d'Beméie vu villen opgebaut ginn ass. Schenk allen ëmmer erëm Gesondheet a Kraaft an dee selwechten Äifer och, fir sech déi éiweg Wäerter anzesetzen. Duerfir wëll ech hei dëst Gebai seenen, am Numm vu Gott dem Papp, dem Sohn an dem Hellege Geescht. Amen. Den Dag vun der Commemoratioun war dëst Joer op Wonsch vun der Regierung op de selwechten Dag, also den 10 Oktober, geluecht ginn. Hei eise Reportage. Journée de commémoration nationale, dëst Monument seene wéi all Joers an och besonnesch a Pietéit. eise Verstuerwenen a Gefalenen a Vermëssten aus dem leschte Weltkrich erënneren, voller Dankbarkeet. Da wëll ech dann e Gebiet soen. Herrgott, mir si frou an och dankbar, well s du de Mënsch deelhuele liss un dengem gudde Geescht, fir aus dem Räichtum vun dengen onbegrenzte Méiglechkeeten ëmmer Neies ze schafen. Kuck an dëser Stonn op eis erof a breet däi Seegen aus iwwer dëst Monument, duerch dat mir all déi wëllen éieren, déi am leschte Krich mam Liewe bezuelt hunn, fir Troun an Heemecht, Kierch a Glawen, Fridden a Fräiheet. A maach si glécklech duerch däin Erbaarmen am éiwege Liewen, duerch Jesus Christus, eisen Här. Amen. Rout elo am Fridden bei eiser Här. Buergermeeschter, Dir Häre Schäffen, Dir Dammen an Hären aus eisem Gemengerot, erlaabt mer kuerz nach am Ufank vun dëser Massfeier fir eis Verstuerwen aus dem leschte Weltkrich awer Iech och vun dëser Plaz aus ze felicitéieren, datt Der de leschte Sonndeg erëm gewielt gi sidd oder nei gewielt gi sidd an esou d'Vertraue vun eiser Bevëlkerung ausgedréckt kritt hutt. Ech wënschen Iech eng glécklech Hand an deene kommende Joren an awer och eng gutt Zesummenaarbecht. Mee haut op dësem zéngten Oktober feiere mer den nationale Gedenkdag, op dem Dag selwer, mëtten an der Woch, soss hat mer dat ëmmer samsdes owes. Kolleeginnen a Kolleegen vum Schäffen a vum Gemengerot, nei Éluen, Här President vum Gesankveräin, léif Sängerinnen a Sänger, Dir Dammen an Dir Hären, mir sinn haut den Owend erëm traditionell zesummekomm fir bei Geleeënheet vun der Journée commémorative, Journée de commémoration nationale, eppes wat mer all Joer maachen, virun allem ze erënneren un d'Faiten vun 1940 bis 1945 an och ganz besonnesch fir eis erëm an d'Gediechtnes ze féieren, déi Atrocitéiten, déi déi Zäit stattfonnt hunn an deene Joergäng do 1940 bis 1945. Hunn dat och elo erëm kuerz rappeléiert kritt zu Wolz bei Geleeënheet vum 75. Anniversaire vun deenen Exekutiounen, déi gemaach gi sinn, wat jo schrecklech war. An an deem Sënn, do si mer och zesummegeruff, fir eis ze iwwerleeën an alles drun ze setzen, fir drun ze setzen, fir datt dat, wat sech deemools ereegent huet, net méi soll virkommen. An awer och haut den Owend d'Geleeënheet, fir allegueren un déi, un déi allegueren ze denken, Déi am Krich Moyen-Appachte hunn. Also se kënnen awer net vu mir verlaangen, datt ech elo vu vir ufänken. Oder fir un déi ze denken, déi 1942 ënnert de Regime vum Henri Laforge gefall sinn, wou der ganz vill net méi do sinn, wou der nach ganz, wou et nach rar ass, datt der nach do sinn, mee awer déi Leit, hir Fraen, déi nach liewen sinn haut Owend, vun deene sinn der hei, an déi géing ech alleguer ganz besonnesch häerzlech wëllkomm heeschen an eis nach eis Compassioun ausdrécke fir dat, wat vu 40, wat se an wat hir Männer, hir Épousen, hir Conjointen an där Zäit do mat gelidden hunn a mat gemaach hunn. Wësst, dass mir hei zu Steesel ëmmer eng ganz aktiv Sektioun vun Enrôlés de force haten an och nach hunn. An Der wësst och, dass mer an deem Sënn e Comité du souvenir geschafen hunn, fir dat Wierk vun Enrôlés de force eng Kéier weiderzeféieren, wa si net méi do sinn. Awer deen ass awer och elo schonn aktiv. Der wësst, dass mer do och all Joer duerch Voyages d'études un dat erënneren, wat sech 40, 45 ereegent huet. An da muss ech drun erënneren, dass mer schonn zweemol op Auschwitz waren, mer waren an Normandie, fir och ze gesinn, wéi d'Liberatioun war, wéi dat wéi de 6 Juni 1944 am Frankräich ausgesinn huet. Mir waren och, dat Joer ware mer op München, mir waren och op Dachau, wéi gesot, ëmmer erëm nees, fir dorunner ze erënneren, am Sënn, fir datt dat sech net méi soll reproduzéieren, obschonn dass en Plazen an der Welt sinn, wou et och ganz schro ass a wou mer gesinn, wéi déi politesch Entwécklung geet, dass mer och do sollen entgéintwierken, fir dass esou eppes, esou Iddie sech net méi kënnen duerchsetzen an net méi kënnen, oder net méi onméiglech gemaach ginn, fir ëmgesat ze ginn. Dat war eis Emissioun Nummer 248. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis an zwou Wochen.